An Rolli sei Mudder bsteht ein, dass sie em des alles bloß vorgemacht hat, damit dass er d'Apotheken der Tina überlasst. Und drum kann er jetzt in Frieden mit seiner preißischen Gspusi zu die Bosniaken owiradeln. Der Josef is nach Lansing kemmer, damit dass er in der Kuche arbeit, weil z'weng Leit da hant. Er packt des aber net, weil er schon z'alt is dafür. Und drum muss ihm d'Sarah helfen. Und schließlich lasst er's nachher ganz bleiben. Weil's a Specksau geit, die wo Hummerl heißt, möcht er's Hummerl nimmer so heißen, sondern Muschi, so wie's als a Kind geheißen hat. Wie aber nachher die Sau gschlacht werd, mag's do wieder Hummerl heißen. Aber essen mag's nix von derer forsten Sau. Kathi kriegt ebbs falsch mit und meint, dass sie der Brei a neiche Kaffeemaschin kaufen und die alte wegschmeißen möcht. Und drum bringt se's ins Vereinsheim, weil dene ihre hie is. Wie se nachher miteinander dahinter kemmen, dass er sie täuscht hat, spendiert der Brei die Landweiber sei alte Maschin. D'Rosi möcht den Sascha ins Bauerntheater einladen, aber des is ihm net hoch und net gschwollen gmur. Schließlich besinnt er sich aber nachher do und kauft sogar die Billetten für ihn und für sie auch. Der Josie sei Vater kimmt nur einmal auf Lansing und übers Schachspielen kann's schließlich do mit ihm warm werden. Und ihre Mutter hilft ihrer auch dabei. Der Michi mag net mit seiner Alten zu der Yogastund as Holz außigehn. Und drum täuscht er a schlechtes Weder vor. Sie kimmt ihm aber dahinter und drum muss er ihrer jetzt zur Straf 14 Tag lang as Frühstück ans Bett bringen. Von dem kriegt's aber a seches Bauchweh, dass zum Doktor muss und Tabletten schlickt. Aber es werd net besser und schließlich haut's es ganz um.